Саг вий из? Вац. Ислам, Дискорда чу Ӏочувоал. ХӀама. Ну что, как там первый день? Да, нормально, алхьамдулиллахӀ, всё хорошо. У тебя как? Сом, брат, то целый день ча головокружение, ёксум, брат. Фу то. Непривычки. Да не, не может быть. С утра прямо, не. Прям с утра, а? А, да, я ходил, вообще, постоянно головокружение. Неви 666. Салам алайкум. Ва алейкум ассалам, Неви, машаллах. Неви 666. Как вы, вежарий? АлхьамдулиллахӀ, дика доахк, Неви, хьо фу деш ва? Ва, топчик, за топчиком. На охоту. За дропами. Неви 666. Марх я бал халт массара. Вайнах стрим. Ва алейкум ассалам. Сразу аккусой. Неви 666. Марх да, облом массане. Всё хорошо. А? Липовка долх. Давай на Липовку. Давай на Липовку. Неви 666. Я в следующую зайду. Всё, Неви, ждём тебя. На Липовку божла. Неви 666. Катку. Ничего, ничего. Прорвёмся. Сколько? Да, много тут. Много, раз, два. Короче, сколько? Два, три склада, да? Три склада. Вот поближе уза, а то становится. Излам Калигов. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам, Ислам, машаллах. Нормально там установочка? Да. Пока бьют, да? Излам Калигов. Фу деш ва, Рустам? Ислам, да, вац? Андеш. Бежим, бежим, побегаем. Ойла, Ислам, бежим, бежим. Не добивай, тварь. А, всё, вот, короче. Ну, это вроде. Вроде. Чё ж будешь? Шлем мягче был. Лёха. Ислам. Наказать их надо. Может ругаться. Сейчас мы накажем, выходим. Эй, пару туз. Излом Калигов. Как самоизоляция проходит? Ислам, самоизоляция. Одно название. Никак. Мудак. Вроде. Добить дела. Ну, щит. Ислам, давай его. Жизнь-то яц, тварь. Где он там? Красавчик. Добить дела. А тут чё у нас? Аптечка. Тяжкий, тяжкий, тяжкий. Ау, это гуд у нас. Где-то на 255. Гуд у. Вроде бы не слышно его. Шлем, шлем. Хилюс, хилюс. Азлат. А бинташ, да, да. Вон тачки. А бинташ, да, суть? Хорош. Чего? Аптечка мне нужна срочно. Как бы мог сюда нахуй? Ислам, ты как? Тоже самоизолируешься, да? Максимум. Ну, сейчас мы выскочим. А, ещё и пара того, слушай. Слева, слева. Неви 666. Я щас зайду в игру. Давай, давай, Неви. Ждём. Оли, Discord чу хьачувала дезар, Ислам. Внутренняя связь. Без связи сложно очень. Хули доху, Руслан, доху. Излум Калигов. Алхьамдулиллах, нормально. Всё. Неви 666. Окей. Ислам, Дискорда чу ачвала везара. Да. Йохча. Салам. Ва алейкум. Ва алейкум ассалам. Фу деш да шо? Да, да, цӀена фу деш да. Дика дохк, фу деш да? Марха кхоаб шо. Массане, массане. Излум Калигов. Как там твоя Kia Rio? Ислам, Kia Rio хорошо, неплохо, вроде не жалуемся. Хорошая вещь оказалась. Машин ца яр, Рустам? А дукха еза ещё. Хорошо, хорошо. А. Ишан, бутя ё машин. Прерываться, да. Всё, прерывается связь. Юхалла вашта да. Машин обмыть ё. А, да, обмыть. А, прерываться, да, а. Вас махалц. Хьахазац вообще. Да, хьахезарга массане связь мо йимац. Шун массане, да, старик, иштта сай хана обмыть ца еш. Йиъ цӀогача чухайра цхьа машин. Бутт мара баьнна бар цу хана. А, сразу аьлар, короче, хьай хана обмыть яьларе, короче, авари яр, цхьа хӀама да. Ва, ши да бала. Исламас къас хьокх шо машин. Давай на боевые действия, давай. Чаберш. Чаберш. День. Ага, всё. Жертва найдена. А, не-не-не, здесь атакуют. Чуть подальше отойдём. Хос, хос. Лагает, он. Излум Калигов. Сам вижу. Хьанза яз лагай? Во, чётко вос, чётко вос. Подожди, а, наушники шхале же, гранат. Эй, ну. Бля, прикинь, Рустам. А. Цун дийнахьа ловш доаккхаш, именно бункераш йий. А. Цхьа ма ход йоацаш, тийча цхьа бункер. Ассаламу алейкум. Е, е. Ва алейкум ассалам, Имран, вашвол. А чё, вот ты сана года хар ва уже цхьа ход. А, короче, а чё, а ну, тхо чего, да? ХьатӀа вен, короче, забаррикадировать яр тхо ши ди. Машин ачакхаешан. Ай, дика бо, дача Ӏаш кхассар тхона ди, короче. Хьалот еза ди. Цхьаччо шанца машин дача ма валли цхьаччо. Ай, дика бо, УАЗик ца лаьлла, УАЗик лаьлла, тхо да са хӀудар цхьаччо. ХӀудар, хӀудар. О, хӀара оццу дача ялц? Дача, не, Ӏочуяьлча, цу лакхе да, ара валлор цу дача, кӀал лакхе гӀолла да, хьалтосвале. А УАЗик лакха низ да, цун тӀехьа валларгва. Короче, ви Ӏовлар аз ди, соцар вар вийр цар. Гранат, цу нет, ма ле, хӀама Ӏаш ма тасса. Со тешац. Со тешац. Шин ел хьакха ху герас хана яр дагу. Ай, цаӀ ца екъар, цаӀ из вар из, стример вар из, YouTube йоах, цхьа хӀама язъяь. YouTube латтараш хул хьона, стримераш хул хьона, основном. Вот стример вар цига. Из цаӀ виса вар цига, последний вар. Алла деш тӀехьара ца воалаш сона из. Вес яхаш, а? Это, в конце концов, вийр аз. Имран, ловза моттиг яха, цхьа хьожа дуй? Со ловза тиги яшаш. Аландра. Худо шун поведение хьаджа, э? Имран, ну, ловза моттиг йийциг яхаш, хеташ. А? Я. Цу бухучи. Йо. Раз вац, всё, всё, слабо лезет, шо, йо. Экшен, а? Чё, йо, экшен. Экшена не хватает, а? А? Кислорода не хватает, ох, чё. Сам варвёниш на 260 гуте. Заходишь? Хос, хос. Хос. Тихо, аккуратно. Слева, там, там. Руслан, всё, а что, Саура, как подписаться задавал? Что подписаться, да, да? А что за говорите подписаться? А вот сам. А что, Саура? А? Са стример висен, уже са украинец. А. А что подписаться, да, хоть и клоузинг туда-сюда. А что сиш, мигдия, хаж мигдия. А что си, а зи, стрими, ник, заставка, скрин дяха, а что Саура со. Таши цига вон вар цига новый подписан. Папаш будь хьакенга. Да. Имран, цун ловс ма хар. А, я цхьан тайпа онлайн поднятие есть хьона? Да, да. Ой, массане плюс-минус в любом случае. Согласен. Мишта я шун, братья, хӀамаш? А кегар бу хьац. Цхьа 200 доллар хьадалар ду цох. Царех е, дала дар, дар, я нийсонаш. Цхьа бесплатный билет чарж. Дика ловзачарна мара лац из яхар. Имран, А, да, да, да. Просто, Имран, кхы ловза ховш, тхо дар хьона ловза. Ловза моттиг йициг яхар. Ви? Всё, вроде бы мум лейза, да? Чё, лейза ди моли? Сенна рез бацар. Да, новости йоах сона, мобайл дий папка. Цо ловзаш телефон. Цхьа йиӀиг Ӏочуяьннай йоах гӀалгӀай. Течи мел вар сийна хьалйоахаш ва, даг оружие хувцаш, дӀатувсаш, хьатувсаш. Корза хьабаьха бо берригаш шоай скилл хьайоаккхаш. Сийна цӀи йоах вукхо, та, баге дӀакъовлаш йоах йиӀиг, граната иккхай ва йиӀиг, просто это репорт ца йоах. Кхы баге дӀакъовлаш хиннаяц вукхо. Соц, соц. Цхьа йиӀиг Ӏа что селчум, ам скилл мехе уз. Без прицела ехтигар уз. Ехтигар эндек. А, стрим цхьача специально йиӀиг хьачу ма йоагӀа уз, да, стример. Йо. Шоаш йо, йо. Скваде йиӀиг хьачу яхе, царца лош. Хьум, цхьа хӀама аз да моц Ӏам дай вообще? Что? Да, относиться может цу наха вообще. Ну как ты к этому относишься? В смысле, в раскрутке яхай, вообще яхай, что? Знаешь, ну, а чем, что это да, например, Подряд. Имран, хьа после боя аз, этот, приглашение хьатосс кхоьхьна. Иер, приглашение. Не приветствуешь, да? Да нет, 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 как-то без разницы. Да, со сай вохьа, сона ма хетац цо вообще, хӀама, Ӏоврат хӀама бӀаргамашта гуц йиги. Цхьа хӀама бӀаргагуц, ботта бӀаргамашта гуц. Какая разница? Иштта деций? Да, да. Из хӀама да дар. А, ты имеешь в виду, вайнаьха йига хилар яхац, игра чу? А, иштта, а? А. Да, цо йилла яц, цо хабар. Йилла цига йовш, а? Йилла, йилла. Так, мала ворах тосслу вай? Поближе к контейнеру, да? Сом уж тосслу. Кхоаччан, аз парашют хьабел. Вообще. Цу дом чу. Хорошо. Дукха бий? Да, цу. Ну, нах бар шоана, стоп. Барий? Сога оружие цхьа хӀама яц, хьона баьденаш тӀа. Ислам, связь, укх чу я? Вац, укх чу вац. Ишта, да. А, Дискорде чу вац хьона, точно. Оружие яц, кстати. Моли, эмки патронаш дийциг, 30 патрон ма, да? А, да, сога эмка ма яц. Сога. Я варуге. Сога вадрен чу тӀа зи, и Криси. Имран, ири. Марх далк хабал долт шин, забыл дыхлен. Фу оружие яр ва? Марх далк хабал долт массане. Вектор, вектор, вектор. О, дегза оружие яц, о, не, да. А шо аш там, говорит? Ас объекташ ца хиннача тӀа халикъ ас тохаш ва. Цун вообще прицел хьалаца езаш яц, на самом деле. Цу вектор яхьа? А. Увеличенный рожок ца хиннача тӀа смысл хетац сона из яхьа вообще. Единственное, плюс 50 дет цу патрон, дет сейчас. Да. Ближний бой вообще чё, есть? Так лутаться даже, да что ты? А, да, да, акалва, кхер, левый, лакхер. Я с тобой. И пламегаситель хсу не есть чё. Автомат? Да, видите? Ты куда? Есть же, Рустам? Есть, есть, есть. Есть чё, ми аля жи. Кунзарбек Кунзарбеков. Да дальше. Ислам, ассаламу алейкум, братва. Ва алейкум ассалам. Кунзарбек, Кунзарбек, марша вал. Марха Дала къоабал долда. Имран, Кунзарбек, ва алейкум ассалам. Молодец. А, ва, хӀанз по-любому чӀоагӀа ловз. Я за вами наблюдаю. Так. Истини, истини. Короче, Рустам, еза яха хьайна хи. Помогите. Есть, есть. Ези, всё, со говжа, дамлас, ези. А, да, сагӀа тӀа. СагӀа, ну, саг мича ва, ихи. Валла. Автомат ещё, ези ещё. Калашников ези сага. Я, ез сона, ез калаш мала вузуц со хӀанз. Всё, да, рез хал. Баркал. Калаш чӀоагӀа. Мола хьо. Мишта яла, брат, калаш. Брат, калаш мишта яла, Саддам Хусейн сына, золотой. Ага. Оставляй. Оживи. Такого. Саг ви вац, а? Бам, да экшен мезия. Экшен, экшен есть. Кунзарбек, Кунзарбек. Ой, здесь же наркоман же может. Ой, гуж, экшен иш хьамаш дуц. Ага. Я за вами наблюдаю, Кунзарбек. Вы хорошо, сильно играете. Ё. Да. Да, смайлики чӀоагӀа вуту. Сарказм есть, типа. Сарказм, да, сарказм. Ну, смотри, ну. Иштта наггахьа чӀоагӀа лов сона тхо. Сарказм, да, цхьана же. Вайна челлендж донатитчарна чӀоагӀа лов сона, ловц, Рустам. Ну да, селхан показали как-то. Стимул получил, да. Мишта ловц. Селхан 5 рублей а матри хьацпе. А, Имран вар из тасар. А, 500 аьнна да, раз, а. А, да. Али шийса Имран 500 рублей тасар, фи, 5 рублей тасар. А, тхо типа мотивировать вар хьавари? Да, да. Да ма ала жахш вари. Алхьамдулиллах, это уз нах, алхьамдулиллах. Уз махнаш, уз махнаш. Здесь. Мича баш? А, сунга. Ку баш лахчун, шадош баш лахчун. Откуда? С какой страны? Хьажал? Вутар. На Н бу шонах. На Н? На Н бу шонах. А, ваш лахчун, хьалакхе хьатӀа ваш лахчун, шадоча. Хос, хос. Хьал цу цӀагӀа ба хьона, хьал цу цӀагӀа. Из гараж йолаш, из ади. Ага. Цу чу хьо. М24 шоана цунга, что. Да, аккуратно, не спешим тогда, не спешим. Аккуратно. Хьажал, аз хьокх шо бузмача. Миет, миет. А, из ма делаешь, стыкаться ма делаешь, цунца, адох кудишан. Ши ушан. Да, ничего. Слева миет су. Хьо волча вара, ет. Хьо волча ет. Раз куда хьажал. Янар ту хӀама мех цуцин. Надо эту зарашить, уз ихи вар ви. Цхьа гут у моцу. Тир шоана, сан чхьани. Гранат йох. Медал деху, да, Хасан, да, худа. Ца оли хири вон, азум. Интернет, вон, всё, да. Хос, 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 хос. Ва алейкум ассалам. Мух хос хьо чӀоагӀа? Алхьар бем шоана, шу цӀагӀара, сона со дояш кизик. Кризис евейн. Мичапиш. Байгат. Алуш бу дома. Аттуаху, короче, через дорогу. А, ислам бывает, ну. Позицию хуц. Унзарбек Унзарбеков. Обойти де мег шоана цхьа. Мича да шо вообще? Уара, ну, хьадехьа валаре уз. Зайт бу барыч. Обойти бьётся. Мича да шо? А? По карте хьажал, по карте хьажал. А, бӀаргагу сона, бӀаргагу. А, уз мича ба хьажа вовр су, чек вовр су. Гужум гам гуццаш вообще. Гужум бац. Кхо уж, ухчи, кхо уж шоана. Тихо. Хьава дугви хьава да. Аху, мишта я? А? Хьава дугви хьава, уза, хьава дугви хьава. Ца уж шоана, ца. Чи ума. Вниз дал, ца, ца ума. Молодчик. Третий чу нисте дол цари. Ага. Исак, хьавал везар хьо цигара. Вон, они щас с этого. Хьавал, хьавал, хьавал. Ай, хьавал вариант я чу дал, со цу дал куйгу. А хьадума дечон цигара, пока смысл яхчон цар стон беш тхи. Крысаш сан засесть яц, ца дал хӀалкуй. ЦӀагӀа бу из би? А. ХьатӀа боагӀа бу. Крысаш сан лу. По-любому хьатӀа боагӀа бу. Во, бардер. Да-да, донат я, къамаьл ма де, йоах, кризис этот. Коронавирус на дворе. Йой. Да. Дулц ховш вон. Унзарбек Унзарбеков. Что за мангл сзади висит? Да, кӀорда да, сай кӀорда да, из мангл. А то сразу, Унзарбеков, кӀорда сай. Где эти чуваки? Скучно. Идут они в атаку. Отдохнуться. Бам, а значит, в смысле, открыть сам баш. Уза саг вари хойша. А. А, бахар машин ца. Ча. Узри. Ерш бо, ерш бо, целый склад йох, прикинь. Эх, держ ар, прикинь. У, ихтир. Варгой хьун зол. А. А, бу барыжым. Ай, я, хавот пиуз, хавот пиуз. Руслан. Мичар яту? Йо, ва, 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 да, ва. Зиндераз. Чому я тырса зигича? А мендра открытый мостик, мостик вахтара. Чай. Со вон аз ден теза. Тешти сал вижу. Уф. Рустам, хьо волча боагӀа хьона саха. Вайта. Саг вахчичун пустой дӀахийцай цар. Специально дӀахийцай цо. Мини 14. А, Рустам. А? Завинар ца команде вацар, кхо уйн. Шанс да или. Нас чукулшин бер. Ислам, вы хауза. Правильно делает. Ца хьа упора, да, ишта? Может, прикрыть. Лакхе левус. Игра чу звукаш кхеташ вац. А, красный зона открыт. А, да, во, да, во. А, хьатӀавейта, хьатӀавейта, сабар. Пускай идёт, да. Хьастом мегга, хьастом мегга оружие. Ё! Блин. Справа у самых тадерсница. Слева, слева. А, вож лахта, нагу. Шар. Хоза хьадехкар. Рэмбо уже. Ислам мучал. Иса фу да, ши ду. Унзарбек Унзарбеков. Мало подписок, что не продвигаешь канал. Унзарбек Унзарбеков, мало подписок, что не продвигаешь канал. Не было времени. Унзарбеков, не было времени. Но сейчас решил взяться конкретно. Хотя бы по вечерам. По выходным днём стримить, а в будние дни по вечерам с 9 часов. Если стабильно не стримишь, то люди отписываются, нет, неинтересно. Потому что раз в месяц тебя смотреть неинтересно. Да и тут и игра не такого уровня, чтоб интерес. Прям по курсу вон, Ислам, видел ты? 240, да. Не-не, не стреляй, он развернётся. Лучше догони его, он где-нибудь остановится, по-любому. 2 минуты, сахьат ваша. Ну да. Только 2 минуты, больше дукха хьежа дац. Тима, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Тима, маша ва. О, Егор шоана. Топовый игрок. PUBG ола чӀоагӀа ловш саг вена ва. Я раскинул ссылку по знакомым так по-братски. Зобек, баркал, я резко. Ва алайкум салам. Зобек. Ник ваш юниц. Унзарбек Унзарбеков. Закидывай видосы всё подряд. Все видосы подряд, Унзарбеков, закидывать смысла нет, наверное. Потому что весь это, всё солянку сборную смотреть тоже не всем интересно. Некоторые будут отписываться, некоторые просто смотреть не будут, поэтому особого смысла я не вижу. Хотя можно по теме, вот именно по теме PUBG можно просто. Хайлайташ хӀама жиме гицаш, дукха нах бола бежиш хӀама жаш. Да, да. Кликбейт теме гицаш. Интересно. ВӀашка яха короткий ролик. Да, меге. В любом случае, да, кхыбола стримераш санна ловзий со. Да, примерно. Хьалха до этого. Да, интерес хилац цар ловзаш. Ана? Царна ахсата лутах ца до царца. Ислам. Боккъал цхьа машен хьаийце, тӀом хьабециг. Справа монастырь тӀа цхьа. Имран ловзаргва со, чё? А, Имран настроен, ну, и этот, всё, короче, сахь проблема. Моттиг хьаке, хӀама кхелча хьалсу ю. Низ духьал ва, низ духьал. Левее, чуть левее у ангара, увидел? Вон, ангара ихи. Слева ангар, и вот там был. А, да, вон, на 200. Вон он, вон он. Ника, с Ника приход тоже, да, шо йох, Узбек. А, да, Ник вашта, я. Ши ума. Ши у, ши. Давай, Ислам, давай, Ислам. Кого? Топи. Ца аул весом по-любому. Дерево, которое. Давай его. Его, давай, давай. Ещё раз. Дика. Да, программа минимум выполнена. Кхаьннен да хӀама дац бола, аьнна. А? Пулемёт хуле-м, цхьацца да хӀама да хул царна. Доацар ма дувц, йоах Имрана. Фу мичад из доацар? Разница дац никогда доацар. А вецари, сол чӀоагӀа игрок вацар. Фу яр. Территория тӀа. Чул тӀехьагӀа, Рустам, со метта хьачуваккха ма веза цо. Имран, мишта ва сажа? А, приглашение, да, фу яр, друзья добавить ю аз, моттиг мукъа яле тӀаккха пригласить. Хорошо. Чё, ловз интерес яр. Так, щас я посмотрю, как его ник. Ник, ник, ник. Недоступно в вашем регионе. Ох, перезагрузить дел, лобби перезагрузить дел. Щас зайду. А, лобби открыл. Эскейп, а ты то перезагрузить дел. Кунзарбек, Кунзарбек. Этри. Юни ряс хубваца шоана. Игра. Юни ряс хубвац шоана. Из мала Юни, сона вовз Юни яха саг вообще. Юни же дукха бий. Донаташ. Как тебе лайт-версия? Донаташ тувсаш воккха даггара. Ви? Донаташ ювцаш ва яха. Хьатувсаш ва яха даггара. Ви? Дукха са дий ю? Хоза. Тимур, активнее я, да? Тимур, 555 рублей. Счастливое число. Да? Тимур, баркал, да, ясно. Да, лайт-версия мне больше нравится, чем вот эта стимовская версия, на самом деле. Она более оптимизирована, чем... Да, да, да. Там читеров меньше. Читеров намного меньше. Игра не зависает так, как, не лагает так, как. Чисто если звуки исправили бы, всё было бы вообще шикарно. Да, да, вот звуки проблема, целая проблема. Но если хорошие наушники, звуки тоже не проблема. Да. А всё, Рустам, калаш, калаш цани ответим, герзет. Компенсатор цу тӀа и вертикалка. Прикол хули? Ну, чӀоагӀа. Калаш я, калаш. Калаш я, калаш. А вертикалка йолмаш йола калаш. Да, фу яр, вертикалка я хьона, компенсатор. А, дика хул хулци? Да, дика хул чӀоагӀа. Урон чӀоагӀа я цун. Counter-Strike из янц, дукха еза сона автомат. Ну, Counter-Strike чем больше. ЧӀоагӀа я из, укх чу санна, укх чу ма йоацаш я из чӀоагӀа. Фу ду вай, Приморский долх вай? Да. Укх чу долх вай, обычно долх. Давайте Приморский тогда. Са новкъост охо, Рустам. Пятигорск. Пятигорск. Там на отшибе вали, Пятигорск. А лакхе йола Георгополос валар оаха цу хьалха. Цу названи Ӏоеш ца могаш. Ӏоеш ца ховш, Георгополос. Да. Валари? А, ус. Ер хеза дий хьона, Рустам? Водитель маршрутки Пятигорск — Грозный, он знает всех наркоманов на лицо. Не, похоже на правду. Похоже на правду. Дела духун бой, Пятигорск дика моттиг бала. Ага, ага. Гуш бузлахти. Вот стане. Де? Сайца ма хана вац. Кхы вац. Мутно дага йоах. Из памяти половина не помню. Здесь помню, там не помню, а? То, что случилось в Пятигорске, остаётся в Пятигорске. А, Лас-Вегас, иди, местного разлива. Так, мича болх ер, чи? Они допрыгивают. Они допрыгивают. Интернет, а, всё лагает. Аз караька кхы просто. М24, а, нет, там. Ага. Вот меня забудь. А саг ва вайна хьалхашка. Так, это на сколько? Где-то в центре они упали все. Тима, скачаю сейчас, попробую. Тима, давай, давай попробуй. Не, реально, не пожалеешь. Физ. Лайт. PUBG Lite, да? Мишта дох, Тима? А, да, чӀоагӀа компьютер хуле бадран чё-то, я ёсмали ё, хӀанер. А. О, оттянуть ма даю, чӀоагӀа компьютер. Да. Так, центр. Сумо бу, дел мискаш би. Цхьан кӀезига жизненная радость такая игра. Ну, специально для этого, они же для этого запустили этот проект, походу. Для слабых компьютеров. М24 изи сага. У, савахан, удыш на крыльях ночи. И дагван, мути дагван. Чёрный плащ. Я лечу на крыльях ночи. А, вот. Так, мича яр? Алира. Алира. А, всё, вижу, вижу. Прицел изи. А, точка бью. Точка Б, ага. Баркал. Баркал. Всё. Так, мича ераш? Чебуреки где? А, шорт, кавычки, что ли? Ну, больше они уже. Ислам, Ислам, ты отделился от нас. Сейчас это. Буду, буду. Ислам отделился, да? Одинокий волк. Ага. Почти эмоции. Дики, дики, вашти ме. О, тӀом бувций царца? Насан долху. А, хьалха бейсти сначала. Цикъа буксана. Сейчас это, понаблюдаем немножко. Смотрим, где они. 8X лучше. О, хьайца раз. Ечин дал ге, сон 4X ге. 4X хьаесла. Или 3X. Изи 8 дало, а сон иза цхьа 8. Ну, походу. Му ишан 8X чё? А, 6X. Топ М-ки шоунс. 6X дохтикя, дукку. Ай, цхьан харцахьа кхетац, а корта хьалаьцача. КӀезига лакха йотташ, из кӀезига кӀалхьа йоху цо. Мехам бушан вайца бада оч. Крысаш на хиша ба, тана бай. Хетиша. 100%. 100%. Это сидят. Сломай голову, дачу одну сейчас бы. Топу М кизи сага. А. Изи, моли. Дика хуге. Он, из юхьан он. Ажал. Из юхьан он. Тактически лаждящий уровень вус. Отметьте. Ничего, ничего. Ажал. А, бисак, я прицел хугят. Я прицел его жухсу. Второй этаж должен, моли, второй этаж должен. Прицел азалан. Ой. А, дальше уж это сразу. Бэкспош. О, бра. Те, изменилось. Увеличенный рожок изи сага. А. А, изи. А, изи. Щит. Мича бохаш, интересно. Ага, ислам молча худбома, уже хе. Пламегаситель езий сага, вертикальный цевьё езий сага. Не, мне не нужно ничего. Ну, не езий, Руслан. Атво. А? Есть, есть, акасу? Есть, есть. Вертикал. Айса. А, значит, барыгаш цига ба. Хьажал цига. Лес ми дела, лес ми дела, лес ми дела. Что я вижу? А, хьаэцу. Ну, ча хьаэцу, да? Низ духьал хьаэц на 310. БӀаргу, бӀаргу, цун бӀаргу лакхе вал. Йо. Вот, я понял, да. Чу, вообще, да, ча вот. Мовла, хьавот. Во, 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 во. Хьун кӀал ва, хьун кхаца, хьун кӀал ва, хьун кхаца, Рустам. А, хьабоагӀаш латт хьона хьавоагӀаш, мовли хьавоагӀаш боагӀаш латт хьона. Ну, мича хьаэц цар, я? Кхаца ва хьона. ХьавоагӀаш боагӀаш латт хьона. Блин, дукха са яхь жизнь. КӀезига са. Куда? Хорош. Мовли, прикрой, прикрой, дӀатула, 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 дӀатула. Вайта аз вуза. Хьавадрон, хьаволча. Писа я, цунца. А, бӀаргагу цунца. Вот да. Дика, да, дика, хорош. По-моему, вор моцун сразу же. Звало сразу. Сама же войшел. Сразу вол. Шорт. Шорт хьамиша. Так. М24 ещё. Карехто, гаш, издаш сунцу. Сунцу, цу урбите хай. Пинг хьалдендарс интернет, да, кхизинзар аз. Сай издаш. Зона. И? Так, это зона. Коряк, ё, Санек. А, коряк, а сай, да, сугёжи коряк. Имран, экшн. Да, долгий. Имран, экшн, ё, экшн. Да, дол. Ерик, качо халишац, экшн иц. Ай, Ислам, да, калто яхтыр вай, я. Тарга, аз машин хьавелишан вай. А, да. Аз машин хьавел, да, лат машин. По дороге, так, ну чё, хьа цига да, дизу. По дороге хьалдовду, да. Экшн, экшн, детка. Оли моли, да я ждут, аш ду. Ханза лутаться вац. Ай, а, броня юх есть. А, едет, а, едет, едет. Пэх, пэх, пэх. Пэх, пэх, пэх. Ахалца даже просто лагать, сейчас, сейчас. Броня йио. Да. Броня, это ж дашт, да? Ши патрон, а вожер броня, это ж. Да. Сквад деревья, а я целый. Ши аз вину, ха? Ца аз вир. Ислам авири саг. Ислам са вир муц. Ушёл, Майкл, ушёл. Да, там бежим, да, тховс. По мере возможности. Виъ водаш хилар. Ай! Хьачха, хьачха, Моли. Хьачха, Моли. Саг вий укхаза? Ну, нам в зону зайти главное. Да, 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 зоне дальше. Что? Хьона ультра луз йоагӀа, Рустам. Ау. Али ма дика бӀаргагу хӀама нах. О, кхы дукха разница хилац. На среднем ловз, даже ниже среднего. Со ловз ниже среднего. Мо бӀаргагу цига. На ультрах гац хьона дика. Со сай рекхаш слабый. 4 гигабайт ма, да? Видеокарта. 2 дийо, са дар. И связь, са дар 2 ма дац. Всё, короче, цхьа 15 дар, бра. А чё я говорю, Рустам? Поле зрения, масштаб отображения 120 OTI, а. OTI? Ай, давай, давай. Хьайоаккхаш ларсас. Ну, хос хьоаккхаш, хьоаккхац иштта. Да, мо хьокхац иштта, зызыва. Хос худув хьатӀехьа. Оп, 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 оп. Тихо, тихо. Ай, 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 ай. ДӀадомач соций? А. Нах-м хала мегаш шоана цига, кийча хилалаш. То, что ещё? Вроде никого. Шоана фу езар хой шоана? Боликаш езар сона, езар. Болик сога. Дукха йий хьога боликаш? Ши. А, еза цун, еза цун, ши, цай еза. Цай, цай. Йолаш я сога, йолаш я. А, е сога, сога. А, болик сога, еза ши, аз сога. А, это, алло, очень хорошо. Ай, сум. Если чё, потом поменяемся. Да, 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 ещё, да, ещё. Дроп хьаэца долх вай? Долх. Да, раьза хилалаш там. Узум, там хургйолаш, там хьахеда, лутахь де, лутахь де дац шоана из. Да, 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 да. Болик жизни тигар, уж царех хьада. Топу М-ки къочу ешча. Ладно. Сун гуцус. Я не успеем. Лучше зоны подождём какой-нибудь. Оца, йо? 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 Узуна, йо. Е. Южи мят фи. Адоху, адоху, адоху. Тига хьайбис. Ага, второй нитарыш хьатӀабахкаш бишон. Вай. Встретить, вай. Давай. По прямой баб, мы чё пижим? Дымаш хӀамаш хьайца йоаш вообще. Сун вообще в порядке. Семёркаш деза сага. Бе, буш. А, о, дукха согуш. 300 сог бан би. А? Это движение. А сфера, оружие скинаш бахьан я полицию да, у карта да сичо. Да. 8 икс сизи. Ашкала. А, диким хуги ба, да. 4 олсу. 4 мису. Хьецкя, может, усати еш хол мегер. Хол мухоли генри картрица дальний, что да, сюда. А. Пока что 4 вольта, я. Персоушен нечто. Соушен свобода. Мотоцикла хьаэца звонит, что есть мир. Офигеть. Могёте? Чу бадар вай. Экшен, экшен. Ща, ща, подождём чуть-чуть. Имран, стрим снайпер хук. Экшен дӀаяхар кхо хьехазари товр. Да. Цеца меха, сом бадар, аш сом чӀоагӀа тӀера цу керта, Дала хӀалаквойла. Стрелять, стрелять, вон сом би. А? Зона у него златый. 8 икс один очень пару. Вайна новкъа мишта я зона, хьатӀа боагӀача никъ новкъа. Дал, дал, ушёл он. Мича бе, мича бе, мича бе. Дал дома. Где? А, гужем, бац, я ж вижу сам чё-то. Да, бац, я не знаю. Ну, я же говорю, по прямому бац, ну, побег, без твоих. Вай хӀанз и моттиг занять юри. 28, а 28. Вала дукха гаьна даха деза вай, Имран, шун тихач кот васа. Шо? Имран. Шоана тӀехьа Ӏочукхоссалургва со. Имрана. Кхоссал веза тхона тӀехьа Ӏочу. Впереди, как этот, главнокомандующий, хьалха веза, впереди планеты всей. Хьай автомат хьамаш дац хьажал мо. Сона нормально, а? А, цхьан кулга цхьаьна вот автомат. Воли? Вот, лаг есть. А, сона нормально, у меня нормально показывает. Вообще я не держу автомат. Так, план мишта я, фу ду? Дроп. Дроп. Или не будем рисковать, не будем рисковать. Ши миу самолёт. Ада грипп дол задолго, хьанийса ол. А вот укус. Вот здесь могут быть люди где-то. А дули его? Ши дойди воксу. А косыр дроп на 70. Вертикальный совье его. Сивье, сивье, а? Совье его, совье. Профессор. Компенсатор ези. Сага. У, на автомат? На автомат? Не, не, на снайперку. Икуги. На снайперку ези? Есть, есть. А суги уже? Есть так. О, да ладно. Так, сага. Никого же нету здесь. Всё. На автомат логи ези. Не, не, есть. Ези? А, есть. А, цогуш, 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 цогуш. Так. Чё хуй? Машина вай цхьаваьле еза, Рустам, по-любому. Уйкъе мезги йоагӀа машина. Мича я, хьажийтал зона, да езги, Рустам. Алажкъа хотя бы езги вайна, сан тӀехьашка, иккхаз алажкъа. Открытое поле было. Хорошо тогда, ю, то есть. А, ю, то есть, да. ТӀехьашка сдувай, почистить вай зону. Да. ТӀаккха дальше. Я узр хьабоал бушон, я же на 70, 175. Ай, бошан, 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 бошан. Дукха бошан. Дукха бошан, Мурад один. Мича Мурад, кстати, мича, вон, вон, амен. Имрана вац вай доккха, да, вай готта уйла. Шоана ӀотӀаэтта, шо доаде воал со, йо? Да, стрим снайпер это же. А. Стрим снайпер, хӀу се. Ой. Игра зоне да что, вроде. Чё дальше, да, вроде. Во, хьажал, да, во, ша, на 291 бежит. На 290, да? Да. Я звоню, да, чувак. Я могу. Я не вис. Я вот. Всё, вышел. А уже. Ма хала саг вар. Иди дац. Саг вац. А? А ну, хьажа вецкат. Хьажа вецкат. Хьажа довлу саг, а довлу вецкат. Автомат шая. Цикл бушаниш, сразу же цикл бушаниш. Хьама тӀехьашка алашкаш. Сан даха зачем идти аз, если что. Багги вац, слева бушан, где-то на 325. Где, где? Би? Хатуа латмур. А, ца, вот. Сона багут вообще. Цикал ху, низ цикал ху ханаш. Сона кал баш би? Б, Б, Б. Ца, ву. Ца, ца, уза хава дыршон. А, вот, багут. Направо? Да, да. А, я ж бы, я ж. Арбуз. Сейчас, да, да. Эш пушонус. Ничего. Рустам, справа вон тоже, хала. А вот тут. Маска халат, ца, вот, ца. А вот, ца. Дальше побежал. Малуш, он ехал. Ца, хавача, шага. Вот, вот. Ар хаватта гумац. Цикал буш. Ца мац гумац, ман. Кхо варшан шат вар латташ. Куда? То, ши, цикал хаву. Кхо варш, аз мижа тейсер цигич, опас. Цикал бушан. Цилах хьалдагӀа чудра хьо. АкӀалдагӀа смысл яц цун. Может, чуть правее туда наверх? БӀаргу сона, бӀаргу. Мича? Аши кертам тир хьо аз сага. Хьажал. Мича ва хойшан? БӀаргу жу. На 325. На 325 чем-то вышел. Керта тиерчан, сказка яхчан цун. Гена жу, бӀаргу, дали хьад дул хоть клока. До, до, до. Сна хьат вагу сата смысл яхтан скала. Рустам, ген вахав хьо чё-то. Правее хьад дул яха. Масхалат сан вучан. Лакхе бушан, лакхе на 110 лакхе бушан, хьад дулча. Би? Б, Б. Сом броник аде. Аз по-любому, аз дава, аз кӀалваларам, да, вах куз баден, что ту спину принять ду эту. Сардилач, сан хьо дохур. А, вар да. Из лег гу, скорее всего. Да, ва на 130, 130 лахчан ца. Вот. А, не, со гӀож лахча. Шиъ ва ераш, шиъ ва, шиъ ва. И аз тӀехьашка вар чӀоагӀа мо вутар вай баден иштта. Цу спину хьачуван гойн по-любому. Ещё ураз лелаш ва ер на, цхьа металлический цхьа ограждение латт цига. Хорош. Ши, кхы цаӀ ва хьона цига, Мовли. Цун юхе цаӀ ва хьона. Хорош. Я, бля, со Ӏовилар. Мала? Со валар. Спасти вилар гуй? Вилар бац мича. АВП ещё цун, бля. Да, вот. Ходим, я нас. Вырубить Юрия, шакъи. Ага. Валар из, валар из. Валар. Аз хьанна хой хьа? Аз кӀалхара вар вий. А дӀавутта, дӀавутта. Ещё один был. Сволочная баба. Ну. Сволочь. А уже, ладно, скажи, ладно, сразу. ЧӀоагӀа мо позицию ецари. Да. А е лакхе барж. Зона шозза дӀаяхар вай. ТӀехьашка нах бар вай, хьалхашка нах бар вай. Имран, всё? А, Рустам. Тхан дукха из ди воля, эфире воля. Имран, начинается стрим снайпер. Да, сел со мной. Да? Стрим снайпер начинается. Йо, Имран. Вахт, вай дутляха. Тима, почти. Да, Тима, почти, почти. Ну ничего. Ӏобуллаш доахк, Тима. А, Ӏобаккха из перк, о. Берсерк, Ӏобаккха из. А? Имран, ай. Ха-ха-ха, я с вами. Вайца, Имран, вайца, прикинь. Точно, вайца, вайца, Имран, а. Ховлух хӀанз Имран со, дерригаш Ӏодохке синца, Имран со. Имран, мича Ӏохувсаргдар вай? Ош тусой вай, а? Давай, где? Пах. 1300 сейчас. Давай, всё. Тима. Тик Ӏотувсаш золото да, уза хуц. Баха лут хул уза. Мовли? Мовли, тиша бобар, хо. Зайгил. Алла саг цу тосаш мел кхаьча, саг бучу вообще на 300 километров. А? Всех золото отсюда, да, вот, да, сразу лечь халаш, интересно, интересно, что ты? Ну да. Уз лут, хьал третий броник ишан. Уз нормально, лут хул, уз любой время хул, уз лут тик. Хьо дукха тувсаш ма вац хьо из кӀаьнк, а? Слишком много знаешь. Сог уже тӀом бе хӀама, сог уже. Аса вайша. Цу чу тӀормигаш дац шоана, со хӀанз, ну, в первый день подряд. Калаш езий саг. А. МК къос топовый. О, су йолча. Езий сага. Алле. Имран, вир са. Имран, вир. Цо Ӏочукхосса везар. По-братски прикрыть яху гур аз. Да. Скар езий сага. Скар елаха. А. Скар ела. Сара скар хьаэц аз. Ради интереса. Дукха скар эц аз. Эй, М20. Мишта хет хьона? Как оружие скар мишта хет хьона вообще? Дика хет. Ну, вӀаштӀехьа хет. Сона отдача бахьан чӀоагӀа вӀаштӀехьа хет, сона атта хет, сона отдача чӀоагӀа. Дирий диш хьона. Второй броник тӀакхо дезачун. Дезий сага второй броник? Дезий, а то. Аз отметить. Шлем яр цига цхьана, эций? Мича ца домаш йий, мича яц? Хьажал. Хьавола, хьажал, хьавола. Караьх топа ес. А вот второй броня дежа варе. Ага. Хьавола, аз второй броня мача. Сахьат ву. Маули, мича кхаьчав? Алло, да. Я здесь. Аз сом авалар, а тӀехьа ханус, оказывается. Всё, поехали, доху. Доху. Дропаш. Просто лутаться сделал. Интерес яц, дропаш тӀа доху. Каждый дӀа мел йодаш дроп йий. Физик, этот. Лутаться, да. СЛР ещё. А, минутка. 4 минуты. Голограф хана хьамяхций саг. Имран, бихьях я X2, сунам. А, X2 место голограф везер сон калимаш. Я, и? Да. Раз, ура. На снайпу глушитель сук. Да, мини цана делаю. И сага. Лили Попра. Салам алейкум. И сага. Лили Попра, ва алейкум ассалам. Лили Попра. А, я, вы тут живёте? Автомата йолус. Ну, цана хуш, мини цана хуш. Мы тут отвлекаемся от этих коронавирусных тем. Лили Попра. Дагри. Тима, да. Виз. Вы тут живёте, ё? Ачи, бек бац, о чём я, о чём я, узда. Мичай, транспорт мичай? Уз хушан обычно, но. Она аккуратно. Ген ву вообще? Моли? Сах. Атва уза тхудолча. О. Или тхолат то. А машин цу? Йо. Машин йо яхаш. Машин ищик. Ислам, где? Нельзя, а, е, йохт. Е, е. А, мотоцикл есть. Давай, транспорт хьалаха, со юха доах. Со юха доах, да. На 85 дамаж да шоана. ДӀагӀо, дӀагӀо, со хьатӀакхоачаргба, дӀагӀо, мишта вис. О, с колесом. О, вот, вот, справа, справа, справа. Болик йий хьога? Е. Цхьа болик дика хургьяр сона. Даьла гехь болик. X2 езий? А, я уже 100%. X4, голограф есть. Вроде. Точка везаш сона чӀоагӀа. Дерригаш дий шуца? Да. На центр ӀодоагӀа тхо, моли. Да, я, тӀехьашка ва из. Мала? Дерригаш вай баш, тӀехьашка ва. А, со Ӏокхаьчав шоана. А, хьадал, на центр ӀодоагӀа. Шлем хьайца, ара, хьада ба, смысл, а, шо мой шлем, шо бе. А, плохо гивес, походу. Ху герзун, да, дальше. Вот, уж центре жохка же, жи. А? Хьадалу, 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 саха. Да. Там бу вай, машин нах бу вай. А кхыча там беверц бу. Это же дроп. А, да, да, дроп, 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 дроп. Хьадалу. Сука, лайцан гранат. ХьадоагӀаш йиш? Да, да, да. Сахмалила, сахмалила. Спеши. Чапаш. Да, да, да. Хьабаьхка, цикл бийш. Берсек, мича хьабаьхкаб? Минус один. Хавац, сама. Сама вац. Шлем, шлем метлахь цига. А. Выбрать ба. Третий рюкзаки, или... Вай нет шанс, вай нет шанс. А мой шанс. А, бежим. Уходим, уходим. Чё вы? Чё я чё? Лакхер, я. Баргу, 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 баргу. Я, шкаря шанс. Аккуратно, аккуратно, ой. Чон дир суйбадан. Хьамаьчан цинг, снайперка хьамаьчан цинг, чисто. На 345 вушан сяхца. Ау. Хьат бултишац. Вайраш дыца. Назараш бе бомж давшен. Ауз беш. Барма гой шанж, гой? А, го, го. Дым бац, ва, тас. Вай, вай закрытый дела чан цар, хам гойш. Да. Уж, чё? Мыча хатиран цу. Тя. На 70, где-то на 50. Уза, уволил, уза. Дел, дел, Аллах, Аллах, Аллах. Уволил, поднять ещё. Болик хӀама йизий хьона? Слева обойти делать, блокер. Обойти можно было. Красная зона, да, пошла? А, угун тяжко шанс. Вай закрытый тире, слышь. Алло. Граната само. Думаешь? А смысл, хугош, это, исанзар. Хьажал, из мича вагӀа? Хьажал на два, на 50 вагӀа. На 50 вагӀа, уже метров на 200. Хьадедах, да, хьадедах. Забить вроде. Цугар шлем хӀама хьаийца хьалезара. Да, без шлема. Я забыл вообще про шлем. Хьажал, цига справа валар хьона, гун тешка валар хьона, коряк хьона, конечно. Лили Попа. Шлем мясо. Я тоже хочу поиграть. Бим бий вообще. Да, дым барсук. Дым таса сук из золото ти везра. Хьал. А, всё уже, сама залаз, я сейчас быстро. Че, у кухни, а? Ну чё, Братан, Steam PUBG ловза цу хьан, ловзи. А, Рустам? Дика. Дика. ДӀахозе, Рустам. Хос, хос. Ай, стрём. Да, ну, слушай. Steam PUBG ловза, ловза. А, вообще, чам бац бодра, чачвал. А цигара лагаш дагийхари, настроение. А сквадаш чӀоагӀа йий? Нийса духьал ва, Мавлид. Нийса духьал ва, да, Мавлид. Боевик цо. А там я нийса духьал ва. Ай, в воздухе мо виса худи яс, гатта дӀа яс. Самолёт хьади гӀайре. Агрессивно, агрессивно ловш ца хилари пайда дац. ХьатӀабаьхке дӀадоаккх. Дац, дац. Так, цхьан метте валац хилча, они окружают. А, Федор, Руслан, цхьа читер вен вац, вен ви дукха ракетница ура етташ. А? Цхьа клип я, цхьа 100 ракетница ура туху цо, прикинь, лакхе дунен. Игра зависит от из масла самолёт хьарва. Типа, цхьа чит санна, цхьа хьамех санна, это. ХӀама Ӏочуяхац, чисто с хӀамий ракетница. Хуги, хуги, модаш хуги. ХӀа, хала мег хьайна. А хӀама Ӏочуяхац. Цхьа ящик хӀама Ӏочуяхац, чисто по приколу ура ехац, скрытый просто. Вполне возможно. Хьале латтар мишта маска. А, Рустам? Ага. Ну, ты, потому что один кумоц, наверное. Подстать, я. А, бах, Узбек, Берсерк. А? Деррига игра чу эхо отдавать ду, а пек ато бари. Деррига звукаш хьа фонит ду чӀоагӀа. Фу дича бакъдар хьо аз? Аз фу ду хой хьона? ДӀа лутаца хӀама дича хана езаш хуле, из да аз дӀа. А, хӀанз яхац, ему начало йолча хана цхьа хӀама заметно хилац. Может, на липовку? Давай, давай. Как обычно. Аш дуккха рассылкаш езар наха хьа каналера дӀаховргдолаш. ГӀалгӀай ма Ӏаш бу бар хьона, гӀалгӀай бан ловзаш. А, бу дукха бу. Стабильно ловзаш ца хилча, из дац, хац. А хьа ловзаш ца стабильно, хала мишта да 9 вечера запустить примерно. Ну, хӀанз балха вӀаштӀехьадалац со дукха, очень много, да, командировка везаш. ХӀанз из йиги, а йиги? ХӀанз Дала аьннадале, настроиться даьд аз. По интересу, ну, хӀанз. Аш розыгрышаш, цхьа розыгрышаш хӀамаш де яхаш, аш, да, угаш ханчу тӀехьа чӀоагӀа потянуться ду, народ. Халел чӀоагӀа дукха ма езий наха. Да, понял, вот. А склад ещё вайца. Они на ангары, короче, цели, да. Да, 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 да. Вай хьалха приземлиться да, да. Вай фу да хой хьона? На 50 приземлиться ду вай тӀаккха. Как раз садовый. Наконец надо. Укхаза хьадувла деза шо, Ислам. Отдельно совхоз шо. Ну, цхьан ца хилча, Ца сразу ӀодохкаргӀа. Герз хьа мича? Э? Со гишан, узи гишан, узи SLR. Не. Ечин, да, уге. А камеш саг ва, а? Уже там бежишь? Они ушли на... Пусть пока согласен. Со лутаться даже делал. Цар со чу ба бовзавац. Бе лутаться делал, а у вас и? Эгиз цар броня мати идти. Дош яц. Хьабоача мухь гӀо сона жо. И ши игра да мотт сона, у них какая-то проблема. М24. М24. Да, дика ма герз бара. Понятно. Рюкзак безар сона в первую очередь. Рюкзак ош мо. Би? Ши хо пропустить баьг ма хӀамала. Второй шлем ухьа вач. Оставь. Гули. Всё, хьавоах. Так. Броня, да, цу? Броня первый, рус. А он дагар ехча гуш. Мича валара, второй шлем. Оаз, ши оаз, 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 оаз. Левой стороны. Хо. Хьадде дакъа да хьачу фу дерза тварь. Артос вон, Артос, кеш. Я, зинзир ма, вообще. Мовли, али, фу дича вахац, ну. Салут меки. Эльдар Тимирян. Ассаляму алейкум. Экшен будет сегодня? Ва алейкум ассалам, Эльдар. Экшен обязательно будет, обязательно. Масутикич. Э? Сколько там? Четверо. А цига целенаправленно, да, ваха аз, боабе боккхаш. Ильдар требует экшена. Мы уже второй день экшен не даём. Чё это такое? Может, ты как там оказался? На краю земли. Там чай себе наливал бы. Чё? Я щас пойду и замучу. Всё. Да не надо, найди здесь кого-нибудь. Не надо обязательно, не обязательно туда. Видишь, ты одного убиваешь, второй врывается. Они толпой играют, мы поодиночке по всей этой зоне раскинули. Даже не успеваешь перезарядку сделать, всё уже. Неви 666. Ва алайкум салам. Мол, ищи приключения, приключения ищи. Неви 666. Экшена требуют люди. Да, экшена требуют. О, там толпа, толпа внизу. Левее, левее они где-то. Вон, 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 бегут, бегут, давай. Давай, давай. Хорош. Хорош, Никита. На моцике надо. Хилиться надо, хилиться. Подхилиться делать, отхилиться, да. Сейчас он поднимать его будет по-любому. Надо подъехать их. Да, да, да. Наказать. Тем более, они сейчас поднимутся, он поднимет его, поднимется. Незаметно. Лучше подъехать к ним с левой стороны. Закрыть я? Да. Элдар Тимирянов. Толпой гасить надо, чапалаха раздавать. Вот правильно Эльдар говорит, толпой надо гасить их. Чапалах прям не детский раздавать. Вон, вон, вон. Да, вон. О, чуть выше, чуть левее, левее, левее. Ну ладно, ладно. Вот отсюда, отсюда увидишь. Слева, слева увидишь, слева. Левее, по-моему, можно. А, да, вот. Ещё раз. Второй цель будет, вон бежит. Вон. А, бля. Ничего. Ай, чё, му е, са хӀама му е, са ма ту патрон. Тиро, тиро, тиро. О, красава. Закинуться надо. Ходи, ходи, ходи. Ты, бля. Эсканор Прайм. Сан авиа. Бля. Дежавю. Ну, ты любишь так это падать, походу. А у меня в жизни не было. Ну, двоих ты, конечно, красиво уложил. Кошку. Экшен, экшен. Экшен, да? Да, готов, готов. Эльдар, как первый день Рамадана? Куда? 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 Стрельбище, может? Ну чё? Сталбер? А, дикхим ху гербада. Сталбер и ху духна халыц? А может, вот этот? Здесь у нас очень хорошо. Лут му халыц, в принципе. Тут. Халыц. Ноль от условий, чем без умбали. Ча? Ну, вы примерно у Сталбере от условий том дух бой, ва, халыц. Элдар Тимирянов. Тихо, а то я ажи йичигич, бункер. Бункерш, а. А озех. Мачай, вообще. Ой, их, короче говоря, ой, сана йохаш. Короче, куда прыгать? Сталбере от условий. Сталбер? Да. Да, давай. Оза от условий. Домаш. Слева, да? Давай. Цу домаш дача вашта доли. Ца шар болаш, ца дом дицик чи дола. Да, да, да. Цу чу хул лут. Цу чу хул, в основном, жилажка да хаде, оборняться де мот кицу. А, волнуюсь, как этот, перед выпускным. Как перед экзаменом, да? Как перед экзаменом, да. Как перед защитой диплома. Рустам, там был хамия. Ну, заскочил на пару минут на работу, пообщался. Там Адам, Брашка были. С ними пообщался и заскочил. А то сима 1300. Элдар Тимирянов. Нормально, брат, сейчас на работе. А оз дроп хьайихри, хьа ура тиха. А, Рустам. Да, да, да. За 5 секунд очочно сам прик. Потому что высокая точка. Да, да, не, или из юхнус, или да, сосновка, или не мой. Да, да. Ой, ты же за 5, мы тут одни. По-моему. Саган вац, вот, прикинь. Чё? На расслабоне пытаемся. Ну, вот же. Так, я чего надо? Хамич. Автомат, хамич. Суги пламегаситель из сага автомат. 8X ещё. Есть? 8X. Хаец, хаец, Рустам, 4 ма, да. Да нет, кори герзин. Ближе, ты ближе, да? А есть. Че не есть, чё? Хаец вот так, 4 очень есть. Вообще есть. 4, хаец уже, хаец, кишан, шесть есть. Всё. Ты сам ехали, а 8 так. Резко, бля. 4 аз хьайцаш. Топовый МК-къо езач. Езий? Езац, езац. Не езац там. Алло. Цун из тактически лож яц хьай. А, Рустам. Что, что? Цун тӀехьашка уже лож я тактически, МК. Да, да, да. Из яц хьожа, вообще смысл хилац цун, из яц. Лила муча дакъо, ска. Азолами тактически лож. Юг. Физ. Ну, тактически лож юг. О, хьайцар, сона езац, сона езац, а скар, скар езац. По возможности, гӀазкхий мотт бувц, вал, Индар вале, вещь. Всё, всё. Ну что? Всё, scusi. Scusi. Более. Там бежи, а английский будет, быстрее. 4X. А, 4X, 4X, раз. Винтовки нету, конечно. А вот. 4X, 4. Scusi, mi scusi. Всё, понял. Уж. Маджестер, ассаламу алейкум. Есть пятёрки. Ва алейкум ассалам, Маджестер. А что означает, когда на чеченском разговаривают, добавляют слово «дон»? Your Majesty, а? Эльдар спрашивает, что означает, когда на чеченском «дон» добавляют? «Дигьун», «дигьун» добавляют на чеченском. Да, ну, как такового перевода там. Ну, это... Это как на дагестанском, есть же. Да, да, типа есть же, типа такого, вот, приставка бывает. 8X. Надо кому-нибудь? Не надо, нет, нет, нет. А, ну, поехали. Мы далеко от... А, есть, есть, поехали. Нам надо на зону. Транспорт, транспорт надо искать. Мы далеко. Да. Вертикалка нужна кому-нибудь? Нет. Езий ему. А, не, не, не нужна. 8X у уже не езий. Нам сейчас нужен экшен, экшен. Тут СКС есть, если надо. Один СКС. Всё, взял. Всё, пошли. А, 8X. А что есть? Эдам Мархаев. Шаун 5 еда хион. Ну, всё, ладно. Ломбо, Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Адам Мархиев, Мархо. Транспорт есть, УАЗик стоит. Всё. Дымы надо взять, дымы. Элдар Тимирянов. Я понял, баркалла. Эдам Мархаев. Саво цаш лавзаш дакхшо. Адам, ну, заходите, с удовольствием сыграем. Правда, сейчас места нет. Тебя. Да. Ага, самолётик летит, самолётик. Да? Где? Откуда? Куда? Слышу, он на нас примерно летит, чуть правее. Не, далеко он летит. Поехали, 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 поехали. Поехали. А винтовки не было там? Экшен, экшен, экшен. Не, не был, не был. Экшен, экшен. Ай, аккуратно. Гендер дисмала, Руслан. Аккуратно. Вообще, давай, капец. Экшен. Руслан, ты ещё едешь? Да, да. Нам бы целыми доехать. Эван Мэтхэу. Я только что оттуда вышел. Багила. Адам, Адам, а ты с кем играл? Эван Мэтхэу. Читеров много очень. Читеров много очень. Нет, ты, наверное, в этот играл, как его? Что-то более особо. Побег с корабля, короче. Эдам Маккей. Читеров. Не, Адам, читеров много в стимовской версии. Это PUBG Lite. Здесь не так много читеров. Да, я даже не видел здесь читеров, на самом деле. Очень редко было. Тут в основном спидхаки. Эдам Маккей. Соло. Не, Адам, соло, а вон прям, прямо, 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 прямо едь. Ай. Ё. Сразу, сразу растащили всё. Я тоже сегодня скачал. Чисто секрет. После мобайла тяжело играть, Тёмный Дистер. Цу ховш, а то сам раз третий рюкзак. Поехали. Забыл, барон, а? Второй бар мухаица. Представь, Володя, компенсатор. А. Здесь, а чё за? Вчера я суду. Сухо, блин, я. Ай, М24. Уже хаицица, перетащить, думал, ахицица, вот всё прикинь. Суки, суки. Да, миски, ничего, кача. Ислам, Ислам, поехали, поехали. А, сейчас скинет этот дроп. Мне жалко его стало. Стреляй. О, сзади, блин. Сзади. О, ехай, кемпа шаре хьавала. Опа. На, блин, он в воде, по-моему, дроп, да? Нам надо через мост. Прямо щас, походу. Может, тогда на лодке? На лодке? Давай на лодке. Вон лодка стоит. Ислам, ты далеко? Прямо заезжай в эту воду, заедь. Слева же никого нету, нас не расстреляют. Как не расстреляют? Куда ты? Давай, заедь, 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 я сказал. Быстрее, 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 быстрее. Быстрее, быстрее. А, по-собачьи мягкий море. Поехали, поехали. Так, лучше куда щас? Да, в эти дома, вот в эти дома. Дроп хьаэций? Да, не, есть. Да, да, лучше, а на 50. На 50 лучше дроп, да. Там это, гости. Ну давай, давай. Чё нам терять? Вот отсюда побежим, да? На 50 лузу, сзади нас. А, есть всё равно. Ну так я ставлю. Там с берега будет кидать, это, отстреливать, может, будут. По-любому там кто-то есть. Занять позицию, короче. Я щас залутаю тут всё. Вы пока наблюдайте, а я... Салам алейкум. М24 хьаэций? А, это, я скажу. Аз мо етт снайперкаш просто. А, кхы мазут вот. Эдам Макхейв. Рустам, добавьте меня в друзья, ми 1 RD. Адам Архив, я ж тебя добавил в друзья, это Вайнах 06, это я был. Сегодня днём я тебе приглас прислал. Приглас я. Сам чё, дальше идём, да? Добавил в друзья. Кто? Где? Откуда? Не понял, это откуда? Откуда? Не, не, это я стрельнул. Я оружие забыл убрать. 6Х ещё. 6Х. Чё будем делать дальше, да? Сейчас посмотрим, на куда это. На Сосновке будет по-любому. Да, да, да. Этот, зона. Вон, дропу побежим. Вон тачка. По-любому там. Я... Случайно? Да, да, да. Из дукха лагахь тахчу. Палево чу ма лели. Ничего, ничего, вы нас подстрахуете ещё. На 145 где-то упало. Дроп. Не, мы не за дропом, мы просто здесь повыше подняться. Да, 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 можно, можно. Сейчас нас сзади будут закрывать, если что. Сейчас будем смотреть, а можно было бы этот мост взять. Перекрыть, ага? Под контроль, да. Тихо, дерч, оца мост волух бу абуна хабар, короче. 37 видишь. Сейчас будет экшен. Где экшен? Экшен где? Второй шлемяцкий чийцана. Первый. Второй, первый шлем ты леус, он леус. Может тогда. По-любому они не на этих общагах будут. Ну, зайди туда, чё мы тогда будем на открытой местности? И так-то нельзя сразу же заходить. Нас сзади закроют просто. Сейчас подождём пока. Зона пойдёт, да, да. Зона пойдёт, посмотрим. Не надо туда заходить вообще. А вдруг с этой Сосновки к нам будут идти? Надо их всех мочить. Пятёрки есть у кого-нибудь лишние, хотя бы 30 штук? Есть, у меня есть. А, у меня 30, 60 штук только. Ну, у меня тоже 60 штук. Вирус там. Есть, есть. Ух ты, есть. За 30 я говорю, то бы. Резко. Бежим. А, сун есть. Оля, хава зала. А, сун есть, я щас это самое. Кого-нибудь. А сун дукха духьал шанс. А мел цуг 90, да, 200, патроны чудак, рожки тоже. А, да. Всё, баркал. А есть уже? А, есть, есть, баркал. Всё, ханс, о, хадам дол уже. Нормально, да, всё, бежим. Всё, щас посмотрим. Чё, щас Эльдар требует, да, всё, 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 всё? Да, да, давно уже, они, ну, всё. Сам видишь, Эльдар, все боятся нас. Так. Ну, в самом центре. Все боятся нашего. Реально в самом центре. Чё, а има боятся. Может, этот, может, на этот. Дома? Не, вот, как её, мост. Мост, мост. Надо, на мост. Там надо мост было. Наверное, перекрытый уже стоит. Мы, а да, мы да, да. Идём, короче. Давай, давай, поедем, чё? Щас я с УАЗиком подъеду. Мы перетянемся, вы с Исламом за нами. Давай. Юля, я ж. Ой. Всё. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. За бугром харбал. Вон он дроп лежит. На 230. Саг выскочил. Пых, пых. Чё, мы разделились, что ли? Чё мы делаем? не разделились мы. Давайте вот это, туда, где мы перетягиваемся, туда тоже перетягиваться. Те, кто мост закрыли, их будем закрывать. Потом в центр перетянемся. Всё, давай. Всё равно нас с двух сторон зажмут. Хотя бы так шанс есть. Всё, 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 здесь, здесь, здесь. Лево, лево, лево. Всё, остановим. Перетянуться до губуча. Вон. Мёртвые катки, рейтинг. Да. Тут, короче, эти гаврики одни сидят на мосту с транспортом готовые. Тима, Да? сейчас тоже Да, я залечу же от такого, говорю, но там не добивайте. 100% кто-то сидит. Нельзя пока это Ага. Да, да, на мосту есть, на мосту есть. Там в начале, да, прям? Да, за автомобилем сразу стоит. Вот твою мать, ещё слева тут. Ещё наверху будет, наверху будет ещё. Да. На Дима, я 240. первый раз в игре. Если он с вами стреляется, да? Да. А. Хьажал, лакхе ма вале висит. Так, Да, сейчас походу, вон там есть один. Не-не, да, нокните, не добивайте его. Тима, Тима, постараемся. Но не обещаем. Когда мандраж подступает, Я не вижу. Я не вижу его вообще. Минус. О. Почему я не вижу? Они за КамАЗом, один за КамАЗом, второй чуть левее. Главное, что сзади не закрыли. Да, сзади, сзади. Один этот в контейнер залез. Внутрь. Ну, ему деваться некуда. Из зоны надо выходить им. Перелезает. Он этот, спрыгнул в воду. Ислам Георгиевич. Ислам подъехал ближе. В воду спрыгнул, да? Да, да, да. Сейчас поднимется. Исламу, по-моему, постарается подойти. Блин, нам ехать надо. Может, мы в зону лучше? А, подходит, Ислам, подходит. Ислам, Ислам слева, подходит слева. А, вижу, вижу. Там за деревом, нормально там. Поднимается слева. Из-под моста поднимается. Да, да. Я не вижу его. На 325, короче. Да? Их двое там. Трое, трое. Красавчик. Ислам, сейчас мотоцикл возьму. Чарли, я его. Колесо подбили. Приеду за тобой. Может, в зону? Давайте в зону зайдём. У вас машина есть? Бля. Ой. Ислам, Ислам, поднимешь его? Кхо ушан иштигича. В любом случае нам надо сейчас. Это они были, да? Да, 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 они остановились. В зону, в зону заходим, заходим в зону. Заходим в зону, в зону, там. записать. Моли. Добить этих надо по-любому, не пускай. Ходим на мотоцикл. Плохо. Да? Не, не успел. Рустам, Рустам, куда ты? А, нет, всё равно не успел. Давай, давай, даю, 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 даю. Да. Задержались мы там, надо было валить оттуда, в зону. Поехали. Ничего, в любом случае, это опыт, я же. Со хьавоагӀа. Да. Нам надо такое место, чтоб прям душа развернулась, а потом завернулась и опять там. И где это место? Сейчас посмотрим по ходу. Всё. Все на месте. Может, сюда? Куда? О, на этой, Гергопа. Давай, давай. Обычно эти дома-близнецы, да? Да, да. Можно. Если мы долетим. Да, я думаю, долетим там недалеко. Или можно в госпиталь полететь? Можно в госпиталь. Даже? Да, да, да. Как раз на четверых там нормально лут бывает. А, я вот сюда прыгнул, на эти контейнеры маленькие. Хорошо. Хорошо, хорошо. Оля, ты здесь? Он ушёл, походу. Он ушёл. Что, много нас смотрит? Шесть человек на данный момент. Да? Ждут экшена, а мы никак экшен не даём, мы экшен. Ну, сейчас мы нормальное место скинули, тут будет по-любому мясо. Да. Если со мной летят люди. Оля. Оля, как всегда, спит. Со мной. Двое, значит. Короче, сквад с вами. Ну, они, да, они туда же, туда же. Да вот, да вот, да, уходите, уходите сюда. Нас мало, всё, минус один Моули. Да, да, да. Смысла нету туда лететь. Имран, боты. Второй бронежилет. Вот здесь, вот здесь, вот здесь. Есть, есть. Сразу уходим на дома и оттуда начнём с ними воевать. Как обычно, да? Да. Молли. Я, как всегда, бля. Вийр хьо цар, Молли? Ау. Патроны на М-ку есть сейчас? Лишние? Есть, есть. Нужно? Да. Вот, вот. Эй, есть, нет? Дуль дома. На контейнерах тоже люди, походу. Есть, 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 я вижу. Ща буду целить. Одного вижу. Пока смысла нету с ними стреляться, надо залутаться. Да, да, нам нормально лут нужен. А, да. Без второй, хотя бы второй шлем, второй броник, чтобы стреляться. Вижу одного. Уходи, уходи пока. Имран, один матч ловзиться шейтце. Имран, я ловзийта вар, сейчас место если освободить. Рустам. А, не тут? Тебе надо было этот ник Вайнах стрима сделать. Я думал об этом. Не додумался, да? Нет. Слишком большой ник, не знаю, смысл. Не, чтоб знали, что ты стримишь. Вайнах хьашт бар. Не, ну это, знаешь, как несерьёзно смотрится, когда... Почему? Все стримеры там Не. Так. Я имею в виду, это вот именно стример, я-то стример. Когда А чё ты делаешь? Когда у тебя меньше 10 человек одновременно смотрят стрим, то называть свой канал там YouTube, да, там, Вайнах YouTube, там, Вайнах стрим, как, ну, несерьёзно. Не знаю, мне так показалось. Это же ник можно любое время поменять. Вот когда нас будут смотреть человек 50, 100. Рустам. А, да, можно. А, Рустам. Да, да. Стан цхьаволчун да, но новосту савар да, телефон аш да, тиштах вот. Шина тхьади Wi-Fi тра аттостара зур суда. Давай, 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 да, хорошо. Хорошо. Моль, куда? Пикадо, наверное. Не знаю, короче. Давай на этот казино. Крышу. Забацаем экшен сходу. Number action one. Чё, может, завтра днём будем стримить, где-то часиков в 3, вот так. У тебя получится? Посмотрим, получится. Эльдар, мы тебя тоже ждём. 3 часа, если у тебя... А, хотя у тебя сегодня... Ты же на работе. Ты отсыпаться, наверное, будешь. На казино, на крышу прямо. Ты ёхана бабай, а? Может, сюда? Не, не успеем. Какой? Куда? В этот? Ладно, давай, давай. Давай, давай, по плану. Блин, там уже заняли. Не надо на крышу. Падаем вниз, короче. Вот козлина, ждал меня, а? Ну, хорошо сказал. Слева, слева, слева. Ещё надо. Эх, ладно. Дальше. Блин, я чё-то это... Стал я чё-то. Ладно, давай. Давай, давай, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Да, давай, удачи тебе на работе.